Voici Anthony Dolbec. Bonsoir tout le monde. Pour commencer, je vais aller avec une création que je vais présenter au dernier d'Adam, mais avec un peu plus de public et une caméra. C'est ça, ça va. Un poème que j'avais écrit, titré À la croisée des chemins. Me voilà à la croisée des chemins. Phrase dont, en y tendant l'oreille, est entendue au quotidien. Me voici ici, à la croisée des chemins. Phrase dont, en ce moment, mon âme en est atteinte. Me voici à la croisée des chemins. Depuis plusieurs temps, je me sens perdu, clandestin, transporté sans but, sans visage, comme un pantin. Telle une globule dans ce vaisseau sanguin qu'est la vie. Mais soudain, une figure d'Amazone apparaît devant moi à la croisée des chemins. Sur mon visage se lit un sourire crétin, un sourire à la chrétien, faisant ressentir un incendie au fond de mon bassin, une sensation dont tu me fais sentir si bien. Devant moi, à la croisée des chemins, tu te tiens. Pourtant, une hypnotique boule de satin, une paire de cubus d'un noyer divin et un sourire bien plus qu'en coin. Te voilà devant moi à la croisée des chemins, te tenant sur des grandes jambes de pèlerin, une bière légère blanche à la main, mais toi aussi avec un esprit rempli par l'incertain. À la croisée des chemins, une question intervient. Elle nous interpelle sans intention du malin. Que deviendra-t-on aux petites heures du matin? Simple copain ou vraiment plus loin? Nous voici donc à la croisée des chemins, là où reposent nos destins, là où une décision nous revient. Peu importe où on ira, chose certaine, il y aura bel et bien un lendemain. Et en ce moment, je suis pas mal encore sur cette croisée-là. Je sais que j'ai à guérir, et donc je vais aller avec deux poèmes d'un certain Alphonse de Lamartine. Le premier s'intitulant L'isolement. Souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil, tristement je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes. Il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts, couronnés de bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon, et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Cependant, s'élançant de la flèche gothique, un son religieux se répand dans les airs. Le voyageur s'arrête, et la cloche rustique, au dernier bruit du jour, mêle de saints concerts. Mais à ces doux tableaux, mon âme indifférente n'éprouve devant eux ni charme ni transport. Je contemple la terre ainsi qu'une ombre errante. Le soleil des vivants n'échauffe plus les morts. De colline en vain portant ma vue. Du sud à l'Aquilon, de l'aurore au couchant, je parcours tous les points immenses étendus. Et je dis, nulle part le bonheur m'attend. Que font ces vallons, ces palais, ces chaumières? Vains objets dont pour moi le char est envolé. Fleuve, rocher, forêt, solitude si chère. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé. Que le tour du soleil où commence, où s'achève, d'un œil d'indifférent,
je le suis dans son cours, en un ciel sombre pour qui... En un ciel sombre ou pur, qu'il se couche ou se lève, qu'importe le soleil, je n'attends plus rien, je n'attends rien du jour. Quand je pourrais le suivre en sa vaste carrière, mes yeux verraient partout le vide et les déserts. Je ne désire rien de tout de ce qui est clair. Je ne demande rien à l'immense univers. Mais peut-être au-delà des bornes de sa sphère, lieu où le vrai soleil éclaire d'autres cieux. Si je pouvais laisser ma dépouille à la terre, ce que j'ai tant rêvé paraîtrait à mes yeux. Là, je m'enivrerai à la source où j'aspire. Là, je retrouverai et l'espoir et l'amour et ce bien idéal que toute âme désire et qui n'a pas de nom au terrestre séjour. Que ne puis-je porter sur le char de l'aurore, vague objet de mes vœux, m'élance jusqu'à toi. M'élancer jusqu'à toi. Sur la terre d'exil, pourquoi restais-je encore? Il n'y a rien de commun entre la terre et moi. Quand la feuille des bois tombe dans la prairie, le vent du soir s'élève et l'arrache au vallon. Et moi, je suis semblable à la feuille flétrie. Emportez-moi comme elle, orageux Aquilon. Le deuxième s'appelle Le lac, toujours du même artiste. Ainsi, toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emporter son retour. Ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre ce jour? Au lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés. Ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souviens-t-il, nous voguions en silence. On entendait au loin sur l'onde et sous les cieux que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence des flots harmonieux. Tout à coup, des accents inconnus de la terre, du rivage charmé, frappèrent les échos. Le flot fut attentif et la voix qui me chère laissa tomber ces mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implore. Coulez pour eux. Prenez avec leurs jours les soins qui les dévorent, oubliez les heureux. Mais je me demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc de l'heure fugitive. Hâtons-nous, jouissons. L'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive. Il coule, et nous passons. Tant jaloux se peut-il que ce moment d'ivresse où l'amour à long flot nous verse le bonheur s'envole loin de nous la même vitesse que les jours de malheur. Et quoi? N'en pouvons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous les rendra pas, ne nous les rendra plus. Éternité, néant, passé, sombres abîmes, que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez, nous rendrez-vous de ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rocher muet, grotte, forêt obscure, vous que le temps épargne ou qui peut rajeunir, gardez cette nuit, gardez, belle nature,
au moins le souvenir. Qu'il soit dans ton repos, qu'il soit dans tes orages, beaux lacs, et dans l'aspect de tes riants coteaux, en tout cas, et dans ces noirs sapins, et dans ces rocs sauvages qui pendent sur les eaux. Qu'il soit dans le zéphyr qui frémit et qui passe, dans les bruits de tes bords par tes bords répétés, dans l'astre au fond d'argent qui blanchit ta surface de ses molles clartés. Que le vent qui gémit, le roseau qui soupire, que les parfums légers de ton air embaumé, que tout ce qu'on attend, l'on voit ou l'on respire, tout dise, ils ont aimé. Je m'apprends une défaite. J'habite cette jungle qui est Montréal. Je sais comme ça. Les nerfs,